Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua yu eweta kana ũnyuvani wa mwaka wa 2027 ũkethĩwa ũsindani katĩ wa President William Ruto na ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. Aineena kanisanĩ wa Saint Thomas Cathedral kĩsionĩ kya Kerugoya ya kauntinĩ ya Kirinyaga, Gachagua nĩwaweta kana ene nthĩ kuma Mount Kenya nĩmavũthĩtw'e nĩ President Ruto na no mũvaka matũngĩĩe ndaĩa syoo ũnyuvaninĩ ũsu ũkĩte vala wathekeea mĩvango ya silikalĩ ya kũmasesenga ene nthĩ na ilovia kana kũmaetea mĩlati yĩla kwĩna ũnyuvani. Mwaka mweũ na maũvoo. Mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP aineena kanisanĩ wa Saint Thomas Cathedral, Kerugoya, kauntinĩ ya Kirinyaga, nĩwawetaa kana ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya nĩmatw'ĩte kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũmwĩnũkya President William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. So for the mountain people, about 8 million votes, it will be a contest between William Ruto and the dignity of the community. So we don't need to do much. Na vile uliona sijaenda Ol Kalou, hakuna kazi mimi nitafanya. Because ni mtu ya mlima ajitafutie heshima yake. Na kila mtu anajua kutafuta heshima yake na kura yake. Na itakuwa namna hiyo. Gachagua eweta kana vai kĩndũ o na kĩva kĩsa kũmatũnga ekali ma Mount Kenya kũla kwĩ President Ruto, vala wavũthĩĩsya mĩvango yonthe ya silikalĩ ya kũmasesenga ene nthĩ kwĩsĩla kwa kũmanenga ilovia kana mĩlati ĩvindanĩ ya ũnyuvani. Sisi hatukugeuka William Ruto. Yeye ndiye alitusaliti, akatugeuka, akatupiga. Kweli ama uongo? Tulikuwa tumempenda bure. Hakuna pesa alitupatia. Alikuja hapa na Biblia, akasema, "Mwathani agoocwo," tukasema nini? Amen. Kwa sababu sisi ni Wakristo. Yeye ndiye ametusaliti, ametugeuka, ameanza kutuumiza. Nimeona hii watu ya ODM anaitwa Junet Mohamed akisema, "Oh, watu ya Ol Kalou wamepewa goodies, wamekataa. Hawana heshima kwa rais. Hizo goodies ziletwe kwetu. Nyinyi watu ya ODM, chukueni goodies. Watu ya mlima hatuna haja na goodies." Mũtongoi ũũ nĩwaweta kana ĩtina wa kyama kya DCP kũsinda kĩvĩla kĩlĩonĩ mbunge kya Ol Kalou, amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya na ala methĩĩtwe maithũkũma na President William Ruto methĩĩtwe maimũmantha, aiweta kana nde na ĩvinda yoo. Nimeona baada ya sisi kunyorosha yeye hapa Ol Kalou, amekimbia Western Kenya. Leo tunaongea iko watu wa bunge huko karibu 26. Na uzuri pia hii watu yake alipea pesa mlimani, ameambia waanze kurudisha pesa yake kwa sababu hakuona ile kazi ilifanya. Sasa hata hao wananitafuta, waniambia hata wamefurahi because walikuwa wanalazimishwa kuchanga pesa. Hata hawa MPs ya Ruto na maminista na ma PS, wale mnanitafuta, mnataka kuja Wamunyoro usiku, nimekataa mambo ya usiku. Yule anataka kuja, akuje mchana, apigwe picha akionekana. Kama mumeamua muache kusaliti jamii, murudi nyumbani, mkuje mchana watu wakiona. Ĩngĩ, Gachagua nĩwatũla mũtĩ mũvĩa wa ũsesei wa nthĩnĩ kwa kũemwa kũkitana na mũinyũ wa mbũlĩli na ila syĩthĩĩtwe inyamasya ene nthĩ ũsyaĩĩsyonĩ wa silikalĩ. We have a security crisis in the country where the minister in charge of security and the PS are in charge of goons and insecurity. Where the minister ndio anapanga goons ya kwenda kupiga watu. Where policemen are attacking citizens and nobody can take any action. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.